Ачасен аутизмӗ пуҫ мимийӗ вӑхӑтра аталанса ҫитменни. Чӑваш Енре ҫак чирпе 166 ача кӗрешет. Шӑпӑрлансем йӗркеллӗ калаҫма та пултараймаҫҫӗ. Ытти енпе те йывӑрлӑх нумай вӗсен. Ҫакнашкал йывӑр шӑпаллӑ ачасене мӗнле пулӑшмаллине ятарлӑ семинарта Раҫҫейӗн «Пирӗн хӗвеллӗ тӗнче» ятлӑ реабилитаци центрӗн ертӳҫи Игорь Шпицберг каласа кӑтартрӗ. Аутизм чирӗпе кӗрешекенсене пулӑшакан «Пирӗн хӗвеллӗ тӗнче» организаци 1991 ҫулта йӗркеленнӗ. Унта паянхи меслетсемпе ачасене ҫӗнӗрен сывласа яма пулӑшаҫҫӗ. Паллах, ҫак амакран пӗтӗмпех сывалса пӗтме ҫуккине кашниех ӑнланать. Анчах та ачана тӗрӗс те вӑхӑтра сиплеме пуҫласан ӑна сыввисенчен уйӑрса илме те май пулмӗ теҫҫӗ тухтӑрсем. Шӑпӑрлансем хӑйсене лӑпкӑрах тытма, калаҫма, вӑйӑсем выляма тата ытти йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме вӗренеҫҫӗ. Ятарлӑ занятисем ача садӗнче те, шкулта та ҫӑмӑллӑнах хӑнӑхма пулӑшаҫҫӗ. Тӗл пулӑва пухӑннисем Чӑваш Енре сусӑрсене пулӑшакан хӑтлӑ тавралӑх программа ӑнӑҫлӑ ӗҫленине те палӑртрӗҫ. Унпа килӗшӳллӗн инвалидсем валли кирлӗ условисем туса параҫҫӗ. Пирӗн тӗп тӗллев – влаҫ тытӑмне, обществӑлла организацисене тата чирлӗ ачасен ашшӗ-амӑшне пӗр чӑмӑра пуҫтарса пӗр тӗллев патне туртӑнма пулӑшасси терӗҫ семинара пухӑннисем.